mungkin lais yo madagan telah dagangne pasti umane pendol da dua untuk istri tercinta. Waktu peranan ini tampi ibu. Doyan kanti lantas yang ibu ngaturang. Sengkala bayu nih lah kadepokan ibu nih naik diolas. Wagong, inaren kayon-kayonan duku. Sokati bos, ido anak lincir, nampunan itu irago kayonan lo, pun api kuentan. Jika amah, ngalah amah onyang. Sepan nangken paman. Kenapa ibu? Oh, di subane mau tiang anyot di koding tengah saudara. Pangmisi amun kena ibune amun kayon ibune mapan beranane sebeliu bakat tampi angon ibu penaur berana oh ne jani tiang pangmadan Larasati suwot tiang madan Bedawati amat dua ibu dah dina tua demi mendapatkan harta ibu menghalalkan segala macam cara. Oh, jani teh tiang oren ibu berbahagia di atas penderitaan mau tiangnya kete. Berana nih ibu nih nyuang. Masalah tiang nih nampak dah. Aik rado. Aing dua gidewan yang ngerase. Apa mawanan ibu melaksana buka kete kapening dewa. Wet sangganing sayang ibu nih. Marak kapen ragani dewa nih. Do mawanan ibu melaksana kete. Doyan ganti mau kidewane juang kapen Prabu Kolang Kalinge. Idewo kedadi apa? Kedadi jek-jek nang batas ini dipuri. Kenahang nae. Kanti lantas ibu nyakit tadi. Kanti lantas ibu berat buka kene ulian kegen. Ulian ngenahang ragane dewane. Bang Presiden dadi rabi nyengcengang jaga di Kolang Kaling. Keto kena ibu nih patawang itu. Ah, ya namonto kanti berak menjedut tidak ibu. Yen wanda dados anduk aku irengan paus itu anak kelinci. Kumanci bang kerja jaga diri. Benar paman. Tiang sampun rumaso. Yen sayang ibune ken tiang kan ada jalan tiang aja. Bungah kadirasa tiang mau pengange meliah penajang-ajang sakwalek kena tiang akan terima bu. Leneng ken gane orang tiang kan bu. Dojo keto nih. Lantang-lantang dewa ngabo kena. Wila-wila nih senjero ning nyana nih dewa. Nggih, kalau sampun sangkan ning sayang ibu nene mediolas. Kalau kene punah engke. Demi ibu nih karena sorga berada di telapak kaki ibu. Ini dongos nih. Nggih. Ya ngerti ken perjuangan ibu ngerti dia ken kayen ibu suaka kakene nyen bu. Engke. Yen cara masa suwonane nyen. Kenyal tiang kadija nyen ngidang tiang kaditu nyen suwon tiang yen sing tiang ngidang nyen do tiang pleng nyen nah. Bojo pun awang otak tiang nak sengkangin sengkau kene. Yang di benangan kedo nedo naik sengkangin sengkau tegang otak dewa nih. Ibu harus selalu ada di samping tiang pet konslet otaknya. Nyanan bocor rahasia bunyi. Iya nunuk itu sing nyanangi dewa sumandang sayo. Ijo jo ibu idewo ado. Ibu saat maku pawayangan dewa nih. Ijo ya ibu idewo masih ada. Doi dewa ngelen-ngelen. Masih malu deh. Kaki malu masih malu. Mau naik. Bang. Siap, belum. Kewala sang sayo masih kayun lah. Mau wina? Genundok jai cening ke keto na nyam-nyaman sang sengkangin sengkau. Jani ngorang irengang nawang binyang sing langsung orang kengken keadaannya orang yo madane Bedawati lantas. Dan jani kengken matur na jani paman. Bang yang yagung rada wagung. Suanto kedua enten kebang-kebangan yagung ini kuaturnya anak. Iren niko Bang Dane ngejanten ngaku wet. Dadene paman ngelas sepelane mau tamu Bang Presiden ceneng nyatetag di benangan tone segitu. Walau pengide gelah kapen pagodan paman. De pesan paman Kleman. Yatno paman melaksana. Ya ning kanti ada nanawang. Apa beni panya? Apa ben pengabeh gelah dene dipuri. Pasti ke panco bayo lakar depu.
Sing gelas, sing pamandokan kayang purin ini bisa Bang Yang di tiang wedana sangat begitu. Si Roy aku mendawi radu daduning. Ken kedua kan di tiang ngelarang badan. Destian luar jano ngelarang badan penangkap. Jak peragang bertian peragang. Nah, iyan gitu melang. Lautang paman berjalan. Lalakar ngantos di puri. Gila sampai itu dulu. Nih bukantin Agung dadi nasuke. Suryakon. Iya Jani aduh pipes satak. Agung kenyuan kerbelah. Atau dari keburi sekel jak peragat kaya. Ajak ngai Swastiastu jet Bang Yamowe. Ci sing bisa ngejangjit. Menjo nak jangjit dari nasi. Woi, Wah, di PKB jane jek rame kuliner. apa weh? Kuliner, Kuliner. Apa tuh kuliner? dagang-dagangnya mekalu ah. Ada dagang sate, ada lakla, Wih, ada nasi goreng. guys. Dagang apa nih paling setia ken kurenane? Dagang lakla, dagang sate, dagang nasi goreng, dagang apa nih paling setia? Nasi goreng. Sing, Dagang sate. sing, Dagang apa? dagang bakso. Oke. Men apaan setia? Iya, dagang bakso coba aja pikir. Mungkin lais yo dagang telah dagang nih. Pasti umane pendol dah dua untuk istri tercinta. Ya, ini baru ya nih. Kada jang sing kemul aku no. Tukang apa nih paling belok? Ba. Tukang WC, Tukang WC sing. tukang bangunan, Hei, kauker, sing. tukang apa? Tukang cetak foto. Kalau kita, Coba Ci ke tukang cetak foto. men, 3 kali 4 berapa? 1000 deh ya. benar nih? 3 kali 4 kan 12. Oh, 3 kali 4 berapa? 1000 deh ya. tuh artinya ya tukang tuh paling blok tuh. Dagang apa nih paling nekat? Nekat. Dagang apa paling nekat? Dagang copet. Apa tuh nah? Aduh, dagang gas. Dijual dagang gas paling nekat. Coba di Kintamani jalan turun gini. Gas gitu ya terus. Benarnya kan rem kan. Oke, gas. Nah, cang mau dagang kenci. Apa? Pasti ke jalan ini pung dagang bakso ada, dagang gas ada, jadi di jalan ini ada bangken cicing. Penjebangke. Nah, tuh pusat saya dagang Aduh. bangken cicing, bangken lelipi, bangken siap, unyang mulat do, ada pes 100. Apa jemak si malu? Bes. Sing, Apa?
bangken. Cicing. Pakai cicing, Ke pakai lipi. Ke siap. Ke siap. Unyang mulut. Benar ada pesing-pes mak si malu. Sing. Apa? Cungu. No. Amat bos ni pakai pipi. Tak malu. Nah, udah jadi ini. Ada bamang lebarnya 20 meter. Begitu? Kata mekecok ke meter. Pangkudo yang mekecok. Penyedang lewat bamang. Pang dua aso. Sing. Iki mah ada lagu paman 200 meter. Oh. Ada kata mekecok meter pang dua aso. Sing. Betul. Cepok. Begitu? Sisa ini ngelangi ya.